Mee wann d'Regierung vun de Gemengen zousätzlech Investitioune verlaangt, muss d'Regierung och bereet sinn, direkt mat de Gemengen iwwert d'Zukunft vun den nächste Jore vun hire finanzielle Recetten ze diskutéieren. Am Abléck weess keen, wéi déi lescht Accorden am Zesummenhang vum Bankgeheimnis sech negativ op d'Staatsrecettë wäerten auswierken. Am Zesummenhang vum Bankgeheimnis, et war dëst sécherlech net de leschte Schratt an déi Richtung, mee et war no Feira e weidere Schratt zur integraler Ofschafung vum Bankgeheimnis. Och wann eise Premier gesot huet, mir géifen net ënner franséisch-däitschem Kommando stoen, soe mir, dat stëmmt net. Mir stungen ënner däitsch-franséischem Kommando. Eis Regierung huet genau dat gemeet, wat si vun eis verlaangt hunn. Fir herno ze soen, d'Resultat wier genau dat gewiescht, wat mer ëmmer gare gehat hätten, doriwwer huet all Mënsch am Land de Kapp gerëselt. Wéi wäit mer ënner däitsch-franséischem Kommando stungen, huet d'Regierung bewisen, wéi se net emol de Courage hat, fir offiziell géint déi blesséiernd Aussoe vun den Häre Müntefering a Steinbrück ze protestéieren. De Schwäizer Ausseminister huet den däitschen Ambassadeur zweemol convoquéiert, fir offiziell ze protestéieren. Eisen Ausseminister hat net de Courage, fir en offizielle Protest vis-à-vis vu senge Kollege Genossen aus Däitschland auszespriechen. Et ass telefonéiert ginn tëschent dem Staatsminister an dem Ausseminister mat däitsche Leit, mee en offizielle Protest vun der Lëtzebuerger Regierung huet een net héieren. Här President, no dëser Zwësch. Fir hei am Land ze protestéieren an deene mat deenen ee Sträit huet, näischt ze soen, dat ass wouer. Déi aner Regierungen hunn hei, d'Schwäiz huet hei gewisen, datt se de Courage hat, en offizielle Protest ze maachen. Eis Regierung, eis Regierung, eis Regierung huet keen offiziellen. D'Schwäizer Zeitungen schreiwen dofir haut, Juncker und Luxemburg haben die Schweiz gerettet. Dat kënnt dobäi eraus. Dat ass Iech egal, mä mir awer net. Dat ass mir net egal. Dat ass kengem hei am Land, dat ass kengem hei am Land egal. Mee kommt elo net a maacht, wéi wann dat do eng gutt Roll gespillt. Eis Regierung huet do versot. Si hätt do missten offiziell protestéiere géint dat, wat do gesot ginn ass. Ech freeë mech schonn drop, Ech freeë mech schonn drop, wann Dir mat dem nächste Staatsminister op Bréissel verhandele fuert. Jo, wann Dir et net sidd, da géif da gi mer eens. Ech sinn et wahrscheinlech net, well ech géif Iech net schwätzen. Deen, deen da mat Iech fiert, dee léisst Iech da schwätzen. Här President, ech fannen, datt den Här Staatsminister de Mëtte fuerchtbar nervös ass. E vertréit absolut keng Kritik. Ech verdroe lamentabel Bemierkunge wierklech net. Här President, wann. Ech hu mech agesat méintlaang, fir datt mer déi Affär do géifen an d'Rei bréngen, an ech loosse mech vun Iech hei net soen, datt mir hei eis Aufgab net maachen. Ech loosse mer och hei keng Frechheete vun Iech maachen, Här President. Wann den Här Staatsminister Argumenter hätt, da kéint e sachlech argumentéieren an e bréicht net an deem doten Toun hei an d'Chamber eran ze brëllen. Ech Här passe mech dem President, Toun net Här un. President, no dësem Zwësch, no dëser Zwëscheremark awer zeréck zur Finanzsituatioun vum Staat. Kee weess zum Beispill, wat et finanziell bedeit, wa mer vun 2010 u mussen als Staat eng Participatioun um Chômage vun de Frontalieren un eis Nopeschlänner bezuelen. Kee weess, wat et bedeit, wa mer vun 2015 un an eng nei Regelung fale bei der TVA, wat de Commerce électronique ubelaangt. Kee weess, well d'Regierung eis déi Informatiounen bis elo nach net ginn huet oder vläicht och net konnt ginn, ob d'Banken 2008 iwwert de Wee vun Avancen net ze vill Kierperschaftssteier un de Stat an ze vill Gewerbesteier un d'Gemenge bezuelt hunn. Muss de Stat oder d'Gemengen net esouguer vläicht hei rembourséieren? Eisen Informatiounen no hunn elo réischt verschidde Banken d'Erofsetze vun den Avancë gefrot. An dat Wichtegst, Kee vun eis weess, wéi laang d'Kris nach unhält. A kee weess, wéi eis Finanzplaz no der Kris an no sécherlech neien internationale Kontrollmechanisme wäert ausgesinn. Doudsécher net méi wéi an der Vergaangenheet. D'Situatioun ass also eescht, ech géif soen, ganz eescht. Här President, déi Moossnamen, déi d'Regierung geholl huet, fir kuerzfristeg eis Betriber ze hëllefen, si richtig. D'Betriber um Liewen erhalen an doduerch d'Beschäftegung maximal ofzesécheren, ass dee richtige Wee. Vis-à-vis vun deene Leit, déi hir Aarbecht onschëlleg verluer hunn oder Kuerz musse maachen, muss et eis éischt Flicht sinn, am Kader vun enger éischter, enger nationaler Solidaritéit ze hëllefen. Déi 21 Recommandatiounen, déi d'Spezialkommissioun festgehalen huet, kann ee praktesch alleguer matdroen. Et sinn dëst Recommandatiounen, wouvu keng eenzeg nei ass. Et sinn Ideeën, Fuerderungen, déi an de leschte Joren an esouguer Joerzéngte, kann ee bal soen, ëmmer erëm gesot a verlaangt gi sinn, leider awer ni verwierklecht gi sinn. Déi grouss Fro awer, déi sech stellt, ass net vun der Spezialkommissioun, net vun der Regierung an och vu soss kengem bis elo beäntwert ginn. An déi Fro ass, Wéi brénge mer et fäerdeg, dee kuerzfristeg staarken Abroch vun de Staats a Gemengefinanzen opzefänken, ouni der kommender Generatioun eng Laascht opzedroen, déi net ze veräntwerte wier? Et schéngt, wéi wann den Zäitpunkt, 10 Woche virun de Wahlen, denkbar schlecht wier, fir d'Äntwert op dës wesentlech Froen ze ginn. Mir kënnen dës Äntwert bis no de Wahle vertagen, woubäi all Dag, dee vergeet, e verluerenen Dag ass an de Problem méi grouss mécht. Mir kënnen och ganz normal eng Wahlcampagne maachen, wéi dat am Fong an engem demokratesche Staat normal ass. All Partei ass déi bescht, Jidder eenzele Kandidat souwisou. Mir kënnen och eng Campagne maachen, wou mer soen, csv hätt déi lescht Kéier de séchere Wee versprach an de séchere Wee wier riit bergof gaangen. Mir kënne soen, d'Sozialisten hätte versprach, mir paken et un, a wann een haut kuckt, wou mer gelant sinn, kéint ee soen, et wier besser gewiescht, si hätten d'Fanger dervu gelooss. Mir kënne soen, déi 21 Recommandatioune sinn am Fong de Sënneregëster vun dëser Regierung, well se dat net gemeet huet. Jidderee vun ons all huet genuch Fantasie, fir esou eng aner Ausernanersetzung an den nächste Wochen a Méint ze féieren. Ass d'Situatioun awer net ze eescht, fir datt mer an den nächste Méint esou eng Wahlcampagne féieren, datt mer d'Wahlen hin, Wahlen hier vläicht besser hätten, als Parteien zesummen eis zesummenzesetzen, esou wéi mer dat kierzlech gemeet hunn, wéi mer zwou vun eise systemesche Banken hu misse retten, oder bei der institutioneller Kris, déi mer elo kierzlech haten, an elo elo dem Land an de Leit zesummen en Auswee aus där dramatescher Situatioun, déi mer eis hei hibewegen, ze proposéieren. Dat setzt viraus, datt d'Regierung eng absolut Transparenz mat Informatiounen a Material a Chifferen eis zoukomme léisst. An deem Sënn ënnerstëtze mir als adr och d'Propositioun vun der Demokratescher Partei, fir grad dës Kommissioun weider bestoen ze loossen, well mer der Meenung sinn, datt een net kann, souguer bis de siwente Mee, wou geplangt ass, datt dës Chamber soll ophalen, mee doriwwer eraus bis d'Wahlen, misst am Fong hei am Parlament eng Kommissioun hunn, déi d'Regierung begleet a vläicht eventuell wichtigen Décisiounen, déi en sech ubahnen. Mir sinn och der Meenung, datt dat neit Parlament direkt dono am Juni misst schonn erëm eng Kommissioun asetzen, fir iwwert d'Summerméint mat der neier Regierung zesummen déi Krisesituatioun hei ze begéinen. Et ass eiser Situatioun no déi eeschte Situatioun, déi mer als Lëtzebuerg jeemol ze droen haten an ze meeschteren haten. A mir sinn och duerfir als adr der Meenung, datt keng Partei, keng Regierung eleng dëse Wee ka goen. Jiddereen huet Ideeën, jiddereen huet Propositiounen an zesumme sollte mer eis setzen, fir dee Wee ze goen a fir déi Responsabilitéit zesummen ze huelen am Interesse vun dësem Land. Als adr si mer bereet, dee Wee matzegoen.